Bangke Thom KBLA ok chumprana song Raikom Sai Khiari Deng Kaching Nang. Taralang so Karbi People's Hall along KCS Patir PC Hacha Kekan. Jirikindeng ta senga ronga mekar kangbura teranga hep me chopidet. Kardong pinia daba berta long pen ilisami mirina hansepi pinia bertang ton pen arjuponitha Karbiang long arlo long monsam kithirjia porahut puthot ke patihur thujia phan isi pen isi ok chumprana song nangseng bomlo bonda Raikom Sai khia tum setami kai kya mat kachirok tok ke dok pen ajok isi pen isi asong aphan ingnang pon bomlo Lason thotsi kedam tang arkoi ni phai cricket homani Daythor police station ang kangalong setami arlong asong kising mido po berta long si Raikom Sai khia tum do de sang sepen kiri tarle basai padoponlo Lapusona porahut Raikom Sai khia tum joy pen Karbi Border Liberation Army pu heleke oda songa kimido po berta long pen Daythor osi video Vikas Borua pen Japon si kiri ka kurgasai dengponlo Bangso kiri ka kurgasai kideng hot Daythor along amat Bangke Thom KBLA heleke oda songa tum aphan nep ingnang ponlonglo Raikom Sai Khiari Deng Kaching Nang Chek Bangke Thom KBLA ok chumprana song laki Bapuram Tokbi arong amikar Sardoka Inti Asopong Jonasi Inti Artanikani Koratrok Rong Teke Themari Rong Hang arong amikar Babu Rong Hang Asopong Bikrom Rong Hang Artanikani Koi lapen Sarbura Rong Pia Rong amikar Baliram Kiling Asopong Jakub Kiling Kusi Pangthek Pon Kaching Nang Chek atum Ari Deng pen Tangka ke hang alo long pon Kaching Nang Chek Bangke Thom KBLA atuma phan dipu hem kang samalong ansi hem kang samalong bengpon lo pusi than pon News report Karbi Anglong live Karbi atum sai katiki lapen kerot pen kirim kibi anajutang ingthumsi kedam tang arkoi ni phai cricket thomani taralang so Karbi People's Hall along hacha kekan Aningkan wanga son Karbi Cultural Society atum Patirpi Ponsi kedam tang arkoi ni phai cricket homar ni pen hacha ke kan pangchenglo Asami sakha atum bihu ketalona sonsi Karbi atum tami katiki ka phejola pen kerot kirim asaisi hacha ke kanalong paklanglo Taralang so Karbi People's Hall along kedo KCS asahem achataya long riso e jang atum pen hacha ke kanahut ritnong chingdi sokatiki pen pangchengsi sokroi hacha ke kan la pen Roddet rimdet pen soketok lengpum sokjon akekan hai hui paklang Laso hajakekan ahut along lun sepo longki be pensi lun pen riso e janga tumaphan thandun bomate pin khadun lo hajakekan judde dapi maya long kachetong dun anatum angbong pen ningarong achujun pensi pachekak lo Karbi akhayatum ajutang aronga jesi katalon lo Laso ronga je katalon ningkan photrok aprang pen KCS atum Patirpi Ponsi kan bomlo Ronga je katalon hut Karbia khaitum sokatiki ingnam kepang thai pen chenglok rit ke nong anparta roddet pen methang ahem sokachewan pen puru ke thap aningvesi hacha ke kan lo Laso hacha ke kan non ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta talon lo Laso joksi ke damtang arkoi ni phai cricket homani Council pen sahem kang haptami ipondo Lasi council pen piniang bong laso ronga je mate hacha ke kanta dota hai pusi kesia sachun bang Vidya Singh rong pi pen pherang ke atuma phan nang pachini dun Aningkan wanga teng pulote taralang so kesia sasa hemalong kante ta philote kapre jongjung a hemalong tami kantam bom Lasi pinning tami ke kandam je phan kesia pen kachisik do puta birta longdun
News Report Karbi Anglong Live Kedamtang Arkoi ni Pai Cricket Homer ni Lakha Sir Kep Amreng constituency ke parlo jirikindeng Tasengarong Amekar Kangbura Terang Ahem mi chopi de Kang huke ahindo bonta meke choke ahinavi puason se kedamtang Arkoi ni Pai Cricket Homer ni Lakha Sir Kep Amreng constituency jirikindeng ke parlo Tasengarong Amekar Kangbura Terang Ahem meke chohut baduta ahem ke dobang kavidera jok ke ongdung apiari phole phukok sang lapen solar anta me chopi pon laplu pusi nang pachini dun so hello Kangbura Terang dak arong geta seng lo tisorong lo mato dap por phai bai sirkep hemar lohan an gitu nami si chodet amala so mi ge chu huda bangge hem usumarta ve hem phung nu ta ve penalang bangta hala a oka phan na son lo pu son na long ing thum lo ne ok lo ne wang tan do amahala deuria long kuwe chelep dami pu ke dam phisi hem ba mi chu pi de lo Lasino na por kisung ho jirikendeng along ke thekiding atumate ake haipi Karbiang Autonomous Council EM Rina Terang pia phansenami tong sekot pen ning ke me pen nang rabdun popusi ning che thelu pusi birta ahong jai pen setami nang tuning ridun maratun hem threat ta cheran mila amat pu ke do ana homporti punang kongla khi ada da bangala mi chu ho siluk son pon thaila lasila dak ili tuma hawa jirikendeng hawara ke thegidi lapenta ko ili tum amreng homos kipen ka chepe haidun ake hai sangpi Rina Terang pi EM sitame bala dak jirikendeng hawara long ke thegidi tum an sitame polang litum hemmi ge chon kana hok ponalong kerap pajir dun thega sonte ningarong jirikindeng pen samsing iti Karbiang Long Live Lakha Engkora Phon Nilip MEC constituency ke parlo Koilamati Patoram Timung arong along Catholic Amondli Artaningkan Engkora Phon nang choksi kedamtang Arkoi ni Pai Cricket Homani Rup Mumang Katalona Mai ke padupon Arnama biri asai ke claim ka chepadu ga jok athe asang ke me longsi non an mondoli along ke Kroyarat Chandri Chanjaisi mondoli ta arta ningkaning koira pho pling longlong Laso pena jok kedamtang Arkoi ni Pai Cricket Homani Rup Mumang Chetalon Ponlonglo Labangso Trinity Catholic Amondoli kedamtang Pharu Krisir Kebra Troxir Kebra Nerkep Aningkansi Bangso Catholic Amondoli Paman Ponlo Hala bangso hu choki hola e Samson Paris along Kurusar kethe Father John Timong si labangso Amondoli ke eji aphan hukum ki pilapen Mondoli Adona Phai Don Krehinive Bonta non an kaddu kawe doning koi plenglonglo Bangso Mondoli ke e ke somahut Karlitang Bolon Singnar Karlitang Sarmen Singnar Karlitang Saphaterang lapen kapre ke thekiding atum pinnang an chepadu ponlo Reverend Father John Timongsi Lamaing Thorpon lapen Kardom Kadi chepahem phupon Kardom Kadi juddet pen Mondoli Apurkimo Mondoli achundang Jameson ingtika tharpensi pajupon Lapen kaddu kawe asai tang det pen ingkora phoke chok ahimate kek inthan ponsi kachetong dun do anatup ningkarong pen cheron pon ringtilo Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Live Lakha Sirkep Amreng constituency ka parlo jirikindeng along second chairman cup football championship surihini ra inkorahini angdungkiti ke pathupon Kedamtang Arkoi ni Pai Krehini ni jirikindeng klimbar pathu aklam along second chairman cup football championship surihini ra inkorahini angdungkiti ke pathupon along Sarucha FC atum gol hini lapen klimbar FC atum gol plipen klimbar FC atum kachepa haipon Bangso ke pathu jirikindeng Sports Association atuma hin pen patir pipon sikedamtang Arkoi ni Pai Krehini ni angdungkiti along JSA amaipu Joycing ingti pensi mai chepahem phupon Bangso amai along aluhi sarpoman pen VLCC chairman Prophet Tiso Rubin Hanse Lem chairman jirikindeng OC Kajol Nat la pen pinangan ke thekiding atum chetong dun pen misen pen pachun pon Ingdeng hini chairman cup angdungkiti pon kacepati long Sarucha lapen Klimbar club si cepati pon lo lasi Klimbar club hin ben si Cipahai pon lo Klimbar club
42 pensi heri lo cepai pon lo lasi curu lo alang litum bustame saruca bhanstame halloween kan ladak na cepati dun pen pini angdung itialong cepali dun thek lata curu lo la pen nilitum a sponsor chairman kado ka via chairman la pen nilitum IM atum bhanstame nili curu par piklo la pen kado ka ve dak ward commissioner do VDC chairman do la pen jirikendeng thana usi nang setong do la Jirikinding pen Samsung ingti Karbiang long live. Tangte pinya da babirta ki lapuan si kang ton pon iklo.